Haipi pa, Paokholeh Singhol pa hi. Hita chu, Nepal a hi kum 30 val um kahin. School a teacher kahin, BA, MA ho, master khat jong kahi. Ahile, tukum hin, Manipur a kum 2014 hin, ana a sergeant a kahung le. Ken kagel a chu. Kum hiti chan jong kidalha, ching kisabuh nahiuvin. Khopi khopi Naga hon ma nasugenthei uvin. In janga janga nacheng un talhom lam tah in. Chuteng le job card sum hihen lang, tehse sum san hihen lang, anchang jong kei a cheng khat cheng ni, ahilou le, imalam jouse hi, ipi ham farm lang hihen lang ipi jong le, khochen vengchen na nahoi lheh dam ta hi kahung le. Atua hi kavet na kahi le. Jangkoi thoi le khoh cheh cheh ti dan hin. Nakhoh cheh nakichai deh jing tauvin. Chuphat hin, iti kit tam, Moreh a kache kit le, Haolenphai kati, Moreh komang khu. Hiti chun thusoh ipi sei kit tauvam. KNO President natiu, PH ati pau toh, HTC President Moreh pa, Jangmang Haokip hin. Cha dom lhon in. Hitabanga nagam hung kithum ding ahin, nana phal ding ti kit tai ti, kaja kit tai. Ipi meaning a hita chu, nam lamkai kahi, Kuki dei kahi ti ho chu. Gamjoh a napan u hita ham. Jong leu chun kasei jouse, hoilai a jong nangai diu chu. 1960 chun, Aizawl a hin mi 10,000 val meeting na ding hin, Manipur a konin, Home Secretary, Manipur lengpa T Kipgen jaona in, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, KNA General Secretary Oipu Seiboi jaona in meeting acheuvin, hichea hin nam min nomenclature ipi hi ding ham ti kilolna ahin, mi tamtah hin aseiuvin, United Chikim ti loi aume, Zou ti loi aume, abangin Chin ti loi aume, abangin Lusei ti loi aumin, abang Kuki ti loi aumin, abangin Mizo ti loi aumin ahi. Chuin, Lusei ti jong chu, Sasan Lusei ti jong chu, Thanghoi chu min ngei poi. Kuki ti jong chu, Ganhing ti jong chu, ngei na ngai nom u hina ham. Chin ti jong chu, Burma gam che hon, ijo di hina ham. Ipi tong le vote lha u te, majority vote ati uva, vote alha u le. Mizo chun vote chu majority amu tan. Hitia pat chun, ache ho jouse jong chun Mizo in sign abol tauve. Manipur lengpa Home Secretary T Kipgen chun Mizo tin sign abol tai. Oja Pu Seiboi jong sign abol tai. Chua kon chu Laldenga hin organize abol a, Mizo min a kum 5 lutna, achai chai a hi, Manipur a hung a, Manipur a cheng mi ho jouse chun sign na kai ta jeh u chun, direct a hung a, amasa Meirang khu, na, Mizoram, Manipur boundary akai hin, Sekmai gal a Karwan a khu atan kit na, Pallel a leiya tan kit na, Laika chu Manipur. Chule, che kit na, Senapati leiya atan kit na, Solam a leisan aga ho a, chukit bana, Chahsat, Maokon ho. Chukit teng le, Saiha pho Burma. Langkhat na, thum langa che kit na, Tuilong a jui a, Chakhakol a che a, Jampi, Buning ho jouse Changkel chan gei a che kit na, Mizoram ahi tan ahi. 1966 ma chu, Mizo in ahi ta jeh u chun gal a ding Manipur a kon hin, Paite le Hmar vang kon poi. Adang se hi, particularly atam pen Thadou ahi je. Mi 10,000 val kon ahi je. May lha sunga chu, 12,000 Mizo Army chun Indian Army, ni 6 sunga 60,000 val hi atai u ahi tai. Kolasib lai jo kikah chun. Chuta chun, Indira Gandhi in ipi asei tam, UN un ma, ni 7 ni, nilhah pung 5 chan gei a, Mizo te flag chu Aizawl khopi chunga um nalai ahile, Mizoram independent kiphong ding ahitai ti BBC a vel vel a phon u ahitan ahi. Chuin, ikhat Indira Gandhi in, anu kei kium geh gu a, ka insunga midang thu nei ding vang kanom poi. Danbu, India danbu a vang chun state boina helicopter kimang thei lou ding ti ahi nai. Hita jongle midang kachunga thu nei ding tah jeh hin keiman, aso so gai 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 tante, beyond the law, dan val a keiman na katoh ding ahitai. Athu chu le sei toh tang kati, anu kei kahi atin, Indian Army, ni 7 ni tan, Air Force, go and drop down the bomb Aizawl City. Asak chim ning ta khopi, chim deh tai. Mem 40,000 val kichai tai. Leiset kichai toh vel a um kit talou ding, kibol ahi tai. Indian Army within 6 day a 60,000 val thi jong, khopi sepchim jong, avel a leiset kichai toh India sunga um talou ding, kibol ahi tai. Chuta chun Indira Gandhi in ipi asei tam, 1971 chun, Laldenga hung tan, kathemmona semtoh tahite, atin. Akouvin, map pu ho, sem ho chu apun, 1971 chun, North Eastern Reorganized Act, section number 6, Sahsolam gamkai state ho, avela kigop khom kitna Act kiti um ahi. Act number 1 chu Assam, 2 Nagaland, 3 Meghalaya, 4 Arunachal, 5 Tripura, 6 Mizoram, 7 Manipur. Hiche Act 6 na chu, hiche Senapati le apat, lang sese, Mizoram sese, MNF government chu handover na bol ahi ta ahi. Eiman het diu chu, madan na thu sei lou diu chu. Jong uicha te, madan madan na mat pen pen jing diu chu. Hita na pedoh ahitan. Chuin, Naga ten, Southern Nagaland na phong mong, na phong mong ati ati jeng tauve le, BJP government hi achou doh uvin. Chutan BJP government hung tan ahi. Kum 2003 chun, BJP Prime Minister Pu Atal Bihari in ipi asei em, North East seven state na hi nam 90 val na cheng uve. Nam 90 val cheng na hiuvin, mipa khat chun mi 90 val chu adei jouse apeh thei lou ding, peh jong peh jou lou ding ahi. Apeh lel lel mi ho chu gal hung soh ding, kithana, kimatna ajon teng le apa chu hung kithat ding ahin. Hitabang ahi ding tah chun chu ho chu ahilouna dinga chu, 1971 lai chun, Indira Gandhi le Laldeng in North Eastern Reorganization Act, section number 6, boundary, ana sign, ana kai kalval ahi. Avela, seven state ho hi inch khat jong kisuhchon kitouchon talou ding ahi tin. Naga lakh 2 val thipbeh tauve. Chuta chun, iti kit tam, L.K. Advani in ahung ding ati kit in, Home Minister pa ache abang bang sei kit ta thip tauve. Athumna in, Abdul Kalam scientist president hung in ati ve kou kit in, aman abang bang chu aphong kit tai. Chuta in central government in, Zoramthanga, nang chen nang kahil chen u, Muivah khu cheng mai atin, asol kit tauve. Chuin dining table a chun vannoi pumpin TV a vet lai jeh, ipi sei tabang. Muivah in, "Now I should declare Southern Nagaland," atin ahi. Chuin, Zoramthanga in, "Declare it right now, but according to North Eastern Reorganization section number 6, boundary demarcation should be justified." Athip chet tai. Itin ama jong le, Senapati leiya hi thu kitan ding ahi, boundary kikai khen ding ahi, ti amu tai. Muivah thipbeh tai sei ding hitapoi. Naga te thipbeh tai sei ding hitapoi. Hilanga jong ganhing uicha Kuki ding ho. Tun chan ga helou van, chapa kam nan kam van hi. Tongkhoyang chate jing se. Tongkhoyang la, achapa an kaman, an kaman Kuki ding ka ding tia. Kuki ngailu pa ipi ti tam tua na thipbeh. Ibol na thip ham. Tua Haolenphai atiu khu, smart city bol ding, hectare 3000 ladoh ding, district ni a mi jouse, Kuki jouse delmang ding, achunga Meitei chen ding. Kuki ho lou neilou, neilou a del ding ti khu program agon. Ahile Naidu MP nun jong ipi sei tam, proposal aumpoi hiche bolna ding. Central government hiche bol ding proposal aumpoi tin aphongdoh kit tai. Meitei hon a private na, nahol, na kichat sau, na kichat sau. Na gam u la ding ati bou tin central government aphongdoh kit tan ahi. Hijeh chun Kuki kadei ati ho, ipi nabol ham tua chu. Nan gam diuva Kuki dei ding bang nahiu ham. Jou le nal ding ma ta na um ham. Gam jon ding ma Kuki nahiu ham. Vo Tongkhoyang. Iti le Kuki dei pa na thipbeh tam tu chu. Geneva na che le tam sei ding a chu. Prime Minister kom na che le tam sei ding a chu. Nabol thei ding ham. Phaten ngai tong kasei hi. Hiche keu lou ding. Hiche Haolenphai gam keu lou ding. Meitei hon tua hi. Kuki kiti chenna jouse hi abona ladoh ding ti hi. Lungthim neitah a bol u ahi, tutua jong agon ahi. Ipi sei tam, i Bobin, Naga ho demand jong hi, impossible to the next impossible, ati ahi, nahel ding beh ti tan ahi. Kuki te demand jong, Kuki mina demand kiti ipi tam, nisa lhum langa hung soh a, so lama alhum popo le hithei ding tan ahi. Ipi sei kit tauva, mi ho kihoulimna hi kangai jin ahi je. Amaho hi sotna pat Mizo ana hi tauvin ahi je. Mizo hiu ahitan, amahon Kuki adei teitei u hausat ding hi phabeh cheh ni. Hiche kal a hi, agam hi choh a, politics a bol a, bona, suhgam ding, delmang ding, idea jat jat podoh a, marketing jat jat bol a, agam hi, Meitei ho lou gam a bona, achanu jong eiho ji, ajinu jong eiho ji, amaho jong eiho soh a pan ding. Electric in bon na bon ding, gari bon na bon ding, tolop bon na bon ding, paisa chom chan bon na bon ding, heta suhgenthei ding, chenna, gena, muna, koi, umsah lou ding, gam le ja the the ding ti hin, Meilhei lunggel nasatah a thil gon ahi ti, keima tah in kahedoh in ahi. Ami kihoulim jong nahet lou ham. Naven a mi kihoulim jong ham, Meitei pao kathon, Meitei gam a um kahi ve tau. Ipi ham ti jong um lou. Vannoi meeting ho kavet u ahi je. Manipur nachen u hi. Ganhing mong mong a cheng nahi ve kati tauvin ahi. Hijeh chun, Lamka khopi jong ipi ham nakhopi a min jong na Meilhei ho nasunga iti bol ham khat cha nahet lou piu kavet na. Ipi kichom dan het lou piu. Anaho sanga Meitei jong thunei jo dinga hum. Anaho bina kichom lot lot. Amore a in jakhat che che che, anaho in sang ni che, a jeng na kibol lel kheu. Chuti ahile dangpi in lo ta di vem. Ha? Nadei uvam Meilhei hon, na accept nan nei diu chu. Ha, na mu hina ham. Kigel tang mipi ho. Najinu jong ji, nachanu jong ji, naho son hi diu chu. Te sum sat namu nam. Tuni ahi. Hoitah namu nam, lhasam namu. Ahilou le health card namu nam. Hospital a free nahi nam. Anchang kei a cheng thum a nakisoh nam. Ha? Ahile job card lhasam namu nam. Mizoram kiti gam nakisem a khu. Hitabanga chamna gam a dinga tuni khu ve tang Mizoram nache tam nasap nan gam seh va nahi. Manipur a kona chau loi, Assam a Nagaland, Bumdila kona chau loi ve tang. Kave tang itabang ham. Nang Thangkhomang nang, nang Lhingneikim nahi ati diam. Mi jouse chan bu kibu. Hiche dinga chu Mizoram kigo ngai chu. Nan gam nachapa gam seh seh. Nachapa gam la va tai Kuki dei nahiu ham. Hiche ding mama hi nahiu ham. Ganhing ho. 1960 ma Mizo te a sai nei kai hu ta chu. Dima Hasao kiti hu jan hi a peng chu. Kaili kiti NC Hills chu. Tuni khon chen nang NC Hills kati tam. Nalo tan jing le chu. Dima Hasao te khun. Aapko malum nahi. Ham, hamara desh, Dima Hasao, bolo ta lo tan jing niu chu. Jan hi a peng bet Dima Hasao nang sanga ching jo chu ta. Nang kum 40, kum 50 masang peh a, Mizo hita a. Tuni chan geiya ganhing chu, ama le ama lol kitan nge hi di. Sipai nyo lol tan ding, police nyo lol tan ding, ama le ama ong kitan ding. Vannoi lol tan nalai. Nadei ham chu. Gel mong mong tang. Nadei mong mong ham. Tua jong Kuki mina nabolna chu, sipai vo bol ding. Hin bol tang kavet ding chu. Sadai lin thum tang mal. Kuki mina nabol tang mal, jing jing ding chu. Khet tang. Namasanga um jing jing, nakom ta sipai jan ma chu. Mizoram a sipai umlou pi khu la, police umlou pi khu la, uniform umlou pi khu la. Chamna hi khu la. Mi jouse kibang a khu la. Ha, nang u te khat te, mi jouse thakhat na lung khom a khu la. Hiche dinga kibol ahi chu. Kihet tang u, kathusei ngai ho mi jouse koi jong leu chu. Hin ding nadei a, leiset a jong hin ding, tonsot na hin ding, Mizo kahi tai ta naphon ding ahi. Tua jong, Thadou student hon nahet diu khat chu, association gam ta, MNF office a che diu, party level a che diu, hichea chu, 1971 na map line demarcation chu, xerox nagalah doh diu, hichea chu, len tah tah a, adung a vai feet 20 cheng len a, natah diu, Kangpokpi, Saikul, Moreh, Sukonu, Lamka a hi, lamlen laitah natah uva, mi jouse mu dinga, since 1971, Indira Gandhi had hand over this land within this boundary line to the Mizoram government, tia, signed by Indira Gandhi and Laldenga tia, natah uva, len tah tah nasut uva tah, natah jing diu ahi. Hiche tilouva nahon gam protection nahin diu lampi dang khatcha umlou ahi. Nagam kingan diu, Meitei min Kuki ahi chan uva kabol diu ahi tauvin ahi. Kuki pam bani na touba ta da na. Mizo ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Kuki ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ chance ꯂꯩ ati lou ahi ta ni. Kuki dei ja chan geiya chu amaho hin min het su. Langkhat a Naga hon hedoh kit uvin. Chuti Kuki dei lai chan uva gam u suhset ding ti kit tauvin ahi. Hijeh chun lang tua hi. Mi jouse hin Kuki dei lai tah hi. Chance la ban the the jeng diu. Kuki deilou te lou vang chu upai. Mizo kati lou vang chu mi, Mizoram government umsa ta te accord umsa. Mizoram accord boina sem nu chu Indian Army lakh 14 tayari hi. Lakh 14 tol lut jeng diu kam. Prime Minister sign bol khat kom adei lou. Ati jeng la ban tan ngam jeng diu. Ready a um nalai kit diu ahi. Hijeh a chu, koi jong le ven, hiche 1986 ma chu, Rajiv Gandhi in, who are the Mizo, accord na khu Article 22 tama khu. Poi, Lakhel, Mara, Charai, Pang, Lusei, Dalong, Reng, Rangkhol, Bete, Malthum, kiti ho, Thadou, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, Chiru, Chothe, Tarao, Koireng, Purum, Likli, Saram, Anan, Maring, Majon, Lamkang, Koipu, Monen, Monsang kiti ho jouse hi Mizo ahitai tia min Rajiv Gandhi in sign abol ahi. Madan madan a thu ma thei thei lou pi jo. Bad news. Jong sa te madan madan a. Lekha kisun pa bou chu Supreme Court in jong laitah thutan pan bou, laitah thu atan ve bou nai. Eima madan madan a sem thu a thu sei. Na thet na thet thei dan jong sem thu a, khat le khat ga su, tu a thu jong ga su. Government le court in tabang a sei jam ti pa bou chu lai chu bou thutan di bou nai. Eima madan thei jong mol tum ne na bou bou nai. Hijeh chun, koi jong le chun ka thusei ja ho jouse hin, kati, hiche eima private thu ahi tapoi. Government accord dungjuia thu kisei hin, hiche kijui lou le mol neh bou ahi ti na kihet ding. Kuki na dei lai jeh uva chu Meitei hon chi chance ka lau ahi ti tan ahi. Mizo hileu vang, kihon, jou pouvin jam jam, Mizoram government ma ta, India government to, right thakhat na nei khom ta jong kihon ima sei thei pouvin. Mizo hi, Kuki hi lai se ba hi, ka ban the che diu, a gam hi. Lungthim tah a ka the cheh u le mi ngol ahiuvin, sum dei ahiuvin, ka lamkai ti ho sum in kichoh uvin kating, sign kikaisah in te ta te ka bol, ka bol, ka bol diu, a gam pheng pumpi ka choh jou jeng diu. A gam ka tou phat teng le, a ji teu ka jiu hi ding, a chanu ka jiu ahi ti ka, i bai kitin tin, la bai, i bai, mit kitin tin ta chu, a gam pumpi ka tou phat jeng le ti ta ne. Tua hung tan ngi am ta hi la. Manipur record na, thinglhang le phaicham, i kiset ding, thinglhang gam Meitei toh kha le ti. Thinglhang gam a dimset u hi la Meitei. Mun tina tou pha tau hi la. Hoilai ham record. Hoilai ham na vet. Hiche hausat di chu men. Naga ho chenna khu Meitei ho in che khat toh kha lou. Kuki kan hing ho hi hausat di hin. A public ho la tha pi pon. Koi tabang mot phut la phut hi atin. Kom la phut la phut hi atin. Go phut la phut hi atin. Hiche chun public a tha nei lou hin. Haosapu hin, haosapu chu mat ding, a jinu i ji, a chanu i ji, a gam jong, i bai sa bai ti ding, a gam chu ta joh sah ding, tua mi tamtah na joh khu la. Seitol gam jong joh chai gel tau, gam nom jouse, na joh chai u la, gam jouse na joh chai tau hi la. A bona gam jouse joh chai tau hi la, tua. Hoi an chen tau gam ta. Meitei ho cheng gam ta hi la. Tua hi. Hiche Kuki dei jeh uva tai bol dei hi jeh tia tai kiche mu va hi ta ni. Na nom u hi na man gel te mu mipi ho. Kuki dei a gam jouse joh a, eima lou nei lou va gam le lei a ta. Na nom u vam. Na nom ham, gel tong, mipin gel tong. Tuna pat Mizo kai tai na ti le vang te, Meitei na ja pai jeng di, na kichat pai jeng di, na vel a mi jouse mo ti ja jeng diu. Hei, ha, tiu vang, a ching ta ven ti pai diu. Hei, hoi bia sing kre, sing kre, sing kre ti pai diu. A lo na ma diu. Map line hung kikai jeng, nop le da kibah thu um ta lou. Map line sunga cheng ho tax kidong kit nalai ding. Khat cha koi lou nai de. Hiche nikho na masang ta hung lhung kit nalai de. Kum hi jan ka thim ahi. Pau khu le jong mingol na ti va, ka lunga ka dalha ahi Manipur hi. Ahile mingol kum ja ka dalha i na ti tam tua hi. I ti na gam na jo jo mi jouse cheng ta hi la. Hang, hoilai ta na chi na ham. Ho thei a kha thei um lou. Keu limpi de dia la ga kichi sa kit nalai koi jong le. Pu Demgang te le Chaida thi ai vanga, puam ngol lom lom pe va song tum pu lo lo a thi. Kum kam la chu tabang. Pu Pau Khosei, Haipi pa, Mizo gal a ambassador khat na um nei. Sikh Regiment na lujang a ta ke hi, a thi nei. Damdoh nei hospital a, jail a kum thum nei. A le tun chan nga na sei kha lou lai ham nangin jong. Khat le beng Mizo e kon na sei kha lou ham. Lamkai len ka hi ti. A lamkai bou, a let bou na dei u. I tabang a man di ham ti um le. Mi tamtah na sei tai. Oja Pu Pau sei kilet sa hoi tho. Koima ta keu thei poi ti bou sei. Hiti ding na ma te hin di ham. Mol ne en ding na ma ta ti hin di ham. Khat le khat kithana, khat le khat kivohna, sipai voh ha, police voh ham. Mi khat gari bon ji am khat na vel a mi jouse mol thu ding. Sipai ho jouse mol ne ding. A jamdoh pa vang pa, jamdoh lou pa mol ne ding. Mingol gam hi chu la. Haosapu a khut a vo kit diu. Vo haosapu ipi ja na khut bang hai mo iti le. A ke dam, jo, vo, ga, vo, kai ti, gari bon ka bol ati le. A ke haosapu khut a vo bol. Na khut a vo bol ta thu a lai tan nge nai mo. I pe thu a la, da vo bol hi ji ga ti. Mingol chungnung pen gam a tu sipai mol ta ha na ha. India sunga tabang um lou. North East gam a hi, mingol gam a tabang mol ha na hi. India sung vannoi ka che le tabang mol ha na um poi, sipai jong ka police jong ka mu poi e. Mingol la, la sipai jong ngol jeng, mol jong ngol jing ahi. Tua jong mol na nga nga jeng hi chu. Meichang jong na nga nga jeng u. Sipai jong na umpi u chu na nga nga jeng u chu. Kuki mina thil nabol te, navo ding sa le ma. Kigo, kigo je nakom lai ta che pa chu va le le namu lou ham. Nisia na ve la va namu lou ham. Kigo jing jing a, navo ding uva ready a mai. Amavang Mizo kahi nati a ba sipai police ma lam talou. Sipai ho thanei na kichai dia. Mizoram a Mizo te le Mizoram then chu, ahung kinei a MLA 20 lang se, accord jong ka ven, ken jong ka lung la in, Joint Secretary pu, ka pu, if any state has given full state, then and then there must be 60 MLAs. But now in Mizoram state, after giving full state, there are only 40 MLAs. The remaining 20, who are they? Ka ti nei. Koi ham ava nei mi 20, koi ham ta ka doh le. In jang vet jing ken jong. Are we? Kyo kai lam ka te 100% right in hung som salan bol pai jing e. Manipur gam a tua langa cheng ho hi MLA 20 hi bai ji, ava nei. Tua chu, in jo te na then chu hung kibol in tin gam khop dang kinei jo teng le, MLA 20, direct a MLA na appoint kibol pai ding. A lho kipei thei te. Vannoi toh lho man jing thei. Vannoi pumpi. Chobu kilheng ding. Tun le Mizoram a 12, 13 tam kha MNF mina kai cho ta kiom a. MNF government kisem ding. Chuteng le Chief Minister ding chu minute 5 sunga ahoulimna chu vannoi pumpi man jing thei. Kum khat sunga crore 10000, thala lakh ima ti le la, hin polut jeng ding. Ajeh chu Article 17, 18 na itama khun, for Mizoram state, fund is not limitation. It could be drawn at any time without any hesitation. Ti kisim lai. Mizoram a dinga chu fund kati limit um thei lou ding. Aphat tina kadeijat, kadeijat amount chu. Boina bei la kila kipu jeng ding ti kisun lai. India accord dang anei lou hi. Delhi tabang, central government tabang banga Mizo ten accord thanei na kinei. Rajiv Gandhi in ipi asei em, Laldenga, London a um pet chun, Laldenga, keima tutu hin Congress Youth President kahi. Please come, please come. We should talk, I should talk with my mother. On behalf of Mizo people, in favor of Mizo people. Hung tei ten, hung tei tia, athum veina hung le anu thi nikho atan. Anop le da kibanga ama Prime Minister a tun u le. Tin ama sei ding pa tun ta, Prime Minister ta jeh chun, ama khel in Buta Singh athungai ta hi atung kit in, Home Minister in, Buta Singh, nangman Mizo te proposal chu chingthei tah a accept nan bol de tin, hiche a kon chun, proposal kihol loi kahi uvin, Thadou la kei bou kahi je, Moreh ka um lai hi je, koima cha tabang lhoh gao, peng jong nam peng, tun chan na peng pouve. Pau Khule Singhol pa vang hi, 1960 ma pat a lhagao hin nei peh kahi ahi tai. Hiti chun, Article 11 na khu, chipet lai tah hin, i kha, Naga te MP hon jong, keiho jong ka jao ding ahi ti le. Rajiv Gandhi, no, nobody is accepted. Except Laldenga and Buta Singh bou ti tan ahi. Rajiv Gandhi a pat a pang ahi, chungchang ahi. Asei ding pa Prime Minister ahi phat chun, aboi tah khat chu. Ama mong mong asei hi hen lang hile. Danger de ta chu. Ijeh inem ama asei hi teng le chun, Mizo te hi, agam uva sum kiti hi, limit kiti amaho central government bang bang hi jeng ding chule World Cup Olympic a hung che jeng diu. Chukit teng le America a jong ajoh thei ding, America a hung soh jeng thei diu. Chuteng le Bangladesh a kona direct permission kila doh ding, business center line kibol peh ding tia. Direct a sei jeng ding ahi. Ahinla ama Prime Minister phat chun chu sei thei tapon, keiho proposal dungjuia chu, Article 11 na khu, all the Mizo inhabitation area should be in one unification and also transfer to the Mizoram state. Mizo te kachenna gam jouse Mizoram a nei gop diu, Mizoram state a nei sol diu kiti khu kei a hin. Chua chu ipi ham, keima Manipur a na um a, gal lai a mol nei hung kahi, ka khomi mol nei ahi, in kihal kahi uve, athi kahi uve, amang kahi uve, Mizo jong nahi sai tai 1960 a pat a. Hijeh a chu jao ding kati ahin, atahbeh in lai tah chun ahung boi tan, aboi phat hin keima tan lekha kathot kit in Pu Deng, Article 11 chu ahimo dinga la bon cha kei in Article jouse bot kei tauvin kati nahi. Ijeh inem, kahin lo um tapoi kati ahi. Chutah chun Article 12 na khun, according to Indian Constitution Article 3, dungjuia hiche Article 11 kibol ding tan ahi. Article 11 chu ipi tam, ichennau gam, 65 kum a map kikai, 71 na approve kibol sunga cheng mi ho chun, vote lhahna nei diu, Manipur, chule Mizoram, koi joh chu, tam joh mi cha cheng ho vote chu. Kive ding, Jakhat le 50 seh seh chun Mizoram kadei e tia vote chu akisim doh ahile, Mizoram ahitai tia Article 3 hin aphon ding ahi tia kisun lha ahitan ahi. Ijeh inem, state khat chu direct a Prime Minister agop khom thei lou, nasuhmil lou ding. Jong chapa kam hon, Laldeng in, achu min Mizoram bal ti lai. O uiso, nachapa kam si ba. Ipi a lekha nasim ham? Ipi a BA MA nei ham? Nachapa kam dan kam si sa ba. Doctorate kahi ti lai. Ama dan madan. Kading a mo pen pen, i tham ti umlou. Dan itobang ham ti helou. Ama dan madan mo thu mat sei sei. Eima madan a thu mat sei sei dan. State khat le state khat direct a kimo gop jing thei lou ti men. Leng thahat vang chu leng lou pi ti India. MP khula khu ni janga ja gum sa si kini khu MP. Khula khu ni khula. Dan sem hi ba khula. MLA kini MP jo dan sem la. Dan bu kum sia tamtah kisem ahi la. Hiche dan dungjuia bou chu min na atoh ding bou nei. Hijeh chu, hiche Mizoram thenso a kaja kit na hi je. Haujakam Chongloi lamkai nan mi gup ache ve, ati ve, Manipur a konin. Ahung lhun hin Kuki na lamto uvin ahi. Hiche a hin, Haujakam in Peseyam, Mizo Accord kave ve, lamkai ho toh kakihoulim uve. Mizo ahitauve, chutile, Mizo ahiuve. Tuna pat Mizoram ahitai, tin aphong in ahile. Tongkhoyang Lunkim Koulou Sakhom pa hung dingdoh in, iti mi pang ibel ding ham anti ahi. Chuphat in kei jong kalunghang behseh in katupa koma, Lalngahlin koma. Tupa ahile Tongkhoyang nanel lou ong. He pu kalunghang kapon. Uisu hin kigon. Nachapa kam nan gam sih seh uva nahi. Vo Tongkhoyang. Tuna pat na sepai khat in Kuki mi khat ahin voh le, nalol katan nen ti lou ham? Tuna pat police in Kuki mi khat voh nalol katan nen ti lou ham? Tunia pat mi khat tehse sum san amu lou aum a, job card sum amu lou aum a, ahilou ahile, health care card neilou a, hospital a genthei umlou a, BPL card neilou a, anchang kei a cheng 3 a kachoh lou a, kagam sunga, jat dang nam dang hon, thu anei ding ahipou, nalol katan nen ti lou ham, tin kadong. He pu, kalunghang kapon. Uisu kigo, o, uisu kigo min. Nachapa kam sih seh uva nahi. Ima jouse kei kahi ding. Tutuang ka na ngai diu, nasei diu chu. Mizo kahitai nati lou khe nu min. Meilhon nalol tan diu, Mizo ten nate nanei lou nalai ding. Nadei u ham ti chu. Phatah in gel tang, mipi ho. Kigel tang. Tu ate Haolen phai keu lou chu. Nalah uva hung lungning tamtah ding nikho sim lou lou ma chu. Ijo teng la thinglhang gam jouse jong hi lungthim nei tah in bol an bol la Meilhei step step ma hung che diu. Agam pumpi haosa hon la ajoh kit ding ta. Ajoh teitei kit diu in lo di. Ka haosa chuan min, Meilhei hon min policy nei tah hin kou ding ti, ka haosa pu an kou kit ding. Lungthim nei tah. Sum a an jol kit ding. Crore hijat na peng kati, na gam a hitabang sam bol nge, hitabang ati, sign kai sa ti kati. Atai ta chu la. Hoilang cheu ta de. NC Hills lai kati le, abul be, agui be hel ta, kisai de. Abona ko, agui ala do atau. Nagaland na colony mai mai a cheng mai mai. Ima cha rin um lo. Karbi Anglong la gan hi nga khuti mai mai lo lo. Hoiya nam ta dem. Kigel ta. Burma de, Burma chu nei dai ding an hi jeng thei dam. Burma chu kitang ne lo ham. Hoiya nam tam gel mong ta. Vo gan hi ho phatah in gel tu ta ne kigel diu chu. Koi jong leu chu. Hijeh a chu, koi jong nasei diu chu, 1960 apat Mizo kana hitai ti nasap diu. 1971 a chang hi, Indira Gandhi in, le Mizo te gam napeh doh sa hitai ta, hang ta thu nasei diu. Hichu napanmun na di, napansat na di. Hitia kona nangman, gam nanei thei ding, lungmong a nachen thei ding. Nagam sunga sepai police um thei lou ding. The country which I love best, John R. Rice asei banga chu, gam sunga sepai police, natsat, hahsatna, neh le chah, sil le chen, phung le chang thu um thei louva, lungmong lhamong a kachenna dinga chan kiun diu. Gam sunga ta chu, mi jouse ipi ham, farm langa, itam phu dam, mun the phu ai dam, ipi bol a pham. Hitia idea bol a bou hi khantou ding. Phung le chang a kasalung a lol katan nalai ding chu dong lai de. Kei dum lang hi bin. Adon lou, don lou a thusei. Adon lou a thu le a thusei. Imacha jong hilou. Alekha kisun jong hilou. Alekha kisei tham ti jong hilou. Kum 1000 masanga pat a record um tai ti jong umlou. Hitabang lekha na kisun ti jong umlou. Amadan mapenga thumat sei sei. Hitabang ganhing te. Ale tu India government hitabang tam ti jong umlou. Amadan madan a thusei. Jani kho a government tabang policy nei jam, itabang ham ti jong um lou. A madan madan a mo pen pen a chang jeng. Noma na chen, noma chen na diuva. Gangtah a, Mizoram kai ta, India government in Mizoram a ka chenna kan pe doh tai ti na ti thei ninga. Hiche houlimna hi kan hichan gei hi phaten kimel diu na diu ngai diu hei.